aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz, biz sizni can yürekten mubarek cuma künümiznen hayırlaymız ve endi Qurban bayramına sayılı künler qaldı, bütün musulmanlar bu bayramnı eyecanlılıqnen Bekleyler ve, inşallah, eñ güzel bir şekilde keçirmege epimizge nasip etsin Yüce Rabbimiz. Ve bugün biz din ocamız ile pek meraqlı ve pek müim bir mevzu aqqında laf etecekmiz. Acaba balaçıqlarımızğa qurban ibadeti, qurban bayramı ve hacılıq ibadetini nasıl eñ güzel ve eñ meraqlı bir şekilde añlatmaq mümkün? Bu aqta, inşallah, biz laf etecekmiz bugün. Ve bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası, Ve bala terbiyecisi Emine oca Asanova bulunmaqta. Selâm aleykum, Emine ocam, hoş keldiñiz. Ve aleykum selâm. Ocam, bugün pek meraqlı bir mevzu bizni bekley. Acaba balaçıqlarımızğa Qurban bayramı aqqında ve qurban ibadeti aqqında nasıl biz añlatmaq mümkünmiz? Çoq sağ oluñız, kerçekten aktual ve güzel mevzulardan birisi. Qurban ibadeti azçıq Küçük balağa añlatılmaqta qıyınlıq çekecegimiz bir şey, çünki balalar er şeyni körgeni, obraznoye mışleniyeğa saip olğanları içün, yani er körgen ve öyle taraftan idraq etmege, añlamağa tırışalar. Şimdi ise biz qurbannıñ Allah rizası içün yapılacağı, onıñ içün biz kesecegimiz balağa azçıq qıyınca ola bilir. Bu añlatmanı balanıñ yaş seviyesine köre şekillendirmemiz kereklidir. Ve bilgenimiz kibi, ayvanlar balalarnıñ eñ yaqın dostlarıdır ve qoçqarçıq, bilmem, qoyçıq, balanıñ doğumından biz köstergenimiz bu bütün kartlarda olğan, kitapçıqlarda olğan ayvanlardan ve şimdi apansızdan biz onı kesmemiz ya da qurban etmemiz balağa ağır kele bilir. Onıñ içün tavsiyelerge köre, altı yaşqace, yedi yaşqace olğan balalarğa biz Qurban bayramınıñ maiyetini daa añlatmamamız kerek. Bu daa çoq balanıñ ruhiyatını zedelememek içün, olarnı yañlış añlayışlarğa alıp barmaması içün. Çünki beyin daa azır degil, yani onıñ aqlı daa azır degil bunı qabul etmege, aytqanımız kibi, qavramlarda körüngen bir şeylerni alğılay bala. Onıñ içün altı yaşqace, yedi yaşqace balaçıqlarımızğa, yani mektep çağınace balalarğa biz bayramnıñ içtimaiy tarafını añlatmamız kerek. Demek ki, daa çoq qurbanğa, etke baylamayıp da, daa çoq mına bizim eki güzel bayramımız bar, biz bu bayramlarda şeñlenemiz, evni donatamız, ziyaretlerge baramız, ediyeler alamız kibi bu içtimaiy tarafını añlatsaq, balağa em añlaşılır bu qolay-qolay, em de aqlında böyle güzel sevinç anı kibi qalır ve sualler peyda olmaz başında. Amma endi mektepke barğan bala endi daa çoq şeyniñ farqına bara, çoq şeyni añlay. Ve böyle yedi yaştan 12 yaşqace balalarğa bu ikâye añlatıla bile, İbraim aleyhisselam, yani kerçek olğanı kibi. Lâkin kene de insannıñ temperamentine bağlı bir şey. Kimersi bala pek alınğandır, bunı içine alır, saqlar, onı çaynap-çaynap oturar, ya nasıl öyle oldı, nasıl Rabbim öyle istedi kibi. İnsanlar da öyle bar, balalar da öyle aynen. Onıñ içün temperament, eger körsek balamız böyle pek teren tüşüngen, ne, o vaqıt bu ikâye öyle añlatılmamalı. Ne şekilde añlatılmalı? Meselâ, üç yaştan endi bala çoq şeyni añlamağa, idraq etmege başlay. Üç yaştan yedi yaşqace biz nasıl añlatamız? Meselâ, bir zamanlarda güzel bir insan, bir peyğamber yaşay eken, İbraim aleyhisselâm, o Allahnı pek seve eken. Allah da onı pek seve eken, oña farqlı ediyeler, bahşışlar bere eken. Ve bahşışlardan birisi Qurban bayramı eken. Allah oña bir qoçqar bağışlağan ve o onı başqalarğa dağıtmaq kerek eken. Doğrulıqtan ayırılmay, kerçekten episi doğru, yani malümatlar. Em de asıl bu meselenge tiymeymiz. Bu şekilde añlatıla bile. Endi bala, aytqanıñımız kibi, yedi yaştan soñrası olğanı kibi añlatıla bile, kene balağa bağlı bir şey. Mında kimersi ana-babalarda körgenimiz şey, bu diniy meseleler olğanı kibi aytmaq kerek, dep aytıla. Yani olğanı kibi bilsin. Biz küçüklikten bunı bile edik, köre edik kesilgenini, bir şey de olmadı. Yoq, oldı. Bir çoğu büyükler bu travmalarnen künümizge keldi ve olar endi ana-baba. Onıñ içün bala azır olsa, elbette, kösterersiñ. Kimerde ola altı-yedi yaştaki bala, amma öyle bir ne, er şeyni añlayışlı, içine de almaz. Lâkin balalar farqlı. Onıñ içün on eki yaştan itibaren endi başlap biz balanı em kesim yerine olunmasına belki izin bere bilemiz, etin dağıtılmasına, paketlenmesine, başqalarğa alıp barılmasına. Çünki kerçekten endi bala rük çağına kelgen. Amma evelki yaşlarda daa çoq böyle ikâyeni pek abartmayıp, pek böyle terenlerge kirmeyip añlatılsa, er kesniñ tarafına daa güzel olur dep belleymiz. Bayramıñ tek bu tarafı degil de, acılıq bar, musafirlik ve bilmem qabir ziyareti bizde de dinimizde olğan, barıp da mezarlarnı donatmaq. Böyle güzel çoq tarafı bar, biz bu yerde taqılıp qalsaq, özümizge ziyan etken olurmız. Onıñ içün azır er keske bir malümatnı bermek degil. Küçük balağa sen fizikanı añlatsañ, ondan añlayacağı bir şey yoqtır ve bu denklik kibi sayılmaz. Onıñ içün er kesniñ seviyesine köre, insannıñ böyle bir ne bir söz bar, insannıñ añlata bilecegi qarşıdakiniñ añlayacağı qadardır. Sen alim bile olsañ, ögünde bir cail insan olsa, o seniñ transformerlerinden, bir şeylerinden, sözlerinden bir şey añlamaz. Onıñ içün seviyelerge köre aytsaq, men bilesem, balanıñ zihniyetinde, aqlında güzel hatıralar, teessuratlar qalır. Bayramnı bekler. Ebet, mutlaq. Çoq sağ oluñız, ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikanı ep beraber seyir eteyik. Hac, tevhid ve şükürni ifade etken fiillerden meydanğa kelgen emiyetli bir ibadet. İslâm musulmanlarnı aynı ğaye etrafında bir arağa ketirip, maddiy, maneviy quvetlerni arttırmaq, küçlerniñ er tarafqa yayılmasını sağlamaq kibi maqsadınen izdeşlerini hacğa davet eter. İnsanlar bu sayede tanışıp qaynaşırlar ve bir-birlerinden faydalanırlar. Çünki insannıñ arzu ve istekleri tek beraber olmaq ve bir-birlerinden körmek, ögrenmek neticesinde kerçekleşir. Hacnıñ maqsadı, Allahnıñ dinini yüceltmek, Hazreti İbrahimniñ sunnetine uymaq ve Allahnıñ nimetlerini añmaqtır. Hac, Allahnıñ evine nisbeten sayğını eñ güzel ifadesidir. Kâbe, Allahnıñ nişanelerinden biri olğanı içün, oña sayğı köstermek, Allahqa sayğı köstermek demektir. Bu sebepten hacğa ketmek imkân tapqan er musulman üzerine Allah Taalânıñ bir aqqıdır. İslâm, küçü yetmegen kimselerge izin bergen, lâkin küçü yetkenlerni de israrnen hacğa davet etken. Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdı, Allah yolunda cihad etken, hac ve ümre yapqan kimseler Allahnıñ elçileridir. Çünki Allah bularnıñ yapılmasına qullarnı davet etti, olar da qabul ettiler. Buna qarşılıq ondan isterler, Allah da olarğa istegenlerini berir. Fahri Kâinat Efendimiz hacğa insanlarnen beraber kâinattaki bütün varlıqlarnıñ da büyük bir isteknen qoşulğanlarını ifade etmek ve hacnıñ faziletini añlatmaq içün şöyle buyurdı, Er bir musulman ile birlikte sağında ve solunda bulunğan bütün taş, terek ve sert topraq da telbiyede bulunır. Bu iştirak sağ ve solunı kösterip, şu ve şu istiqamette arznıñ soñ sıñırına qadar devam eter. Bu coşqunlıq ve eyecanğa qoşulıp maneviy alemlerge dalmaq, er türlü kir ve günahtan arınmaq içün hacğa barmaq hususında aşıqmaq ve istekli olmaq kerek. Çünki hayır işlerde aşıqmaqnı tevsiye etken Allah Resulü hac ibadetinde de aynı emiyetni kösterip şöyle buyurğan, Hac yapmaq istegen acele etsin. Olur ki, insan hastalanır, minecegi coyulır ya da bir mania peyda olur. Hac uzun bir yolculıq ve qıyın bir iştir, büyük bir fedakârlıq ister. Bu sebepten tek Allah rizası içün yapılğan bir hac ibadeti, iman, evelki küfür alını bütünley silinmesi kibi keçken günahlarnı siler. Resulallah Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu aqiqatnı beyan etip, Yaramay söz söylemeden ve büyük günah işlemeden Allah içün hac etken kimse, anasından doğulğanı künki kibi günahsız olaraq qaytır buyurğan. Yüce Rabbimiz biz qulları içün bir çoq afu ve mağfiret qapısını aralağan fırsatlar bergen. Bu fırsatlarnı qullanğan kimselerge de bir çoq mukâfatlar vade etken. Ocam, biz endi bayramğa yavaş-yavaş yaqlaşamız ve epimiz endi evlerimizni azırlaymız ve balaçıqlarnı bu şeylerge, bu azırlıqlarğa biz nasıl teşviq ete bilemiz? Bilgenimiz kibi, yuvanı donatqan, yuvanı qurğan qız quştır, yani apaydır. Onıñ içün evniñ süslenmesi, evniñ evelden azırlanması da pek müim, bilgenimiz kibi. Özümiz evge kelsek de, er yerde, bilmem, gül goncaları, taneleri yatsa, biz nasıl özümizni farqlı duyamız? Belki buna bir sebep kerek degil, amma bir insan yahşılıq sevindirmek istedi bizni. Aynı şekilde bala uyanğanda etrafında ballonlar, bilmem, pomponlar, güzel bir donatılğan bir odanı körse, elbette, endi bayram müiti yaratılğan olur onıñ içün. Bu donatmalarnı em evelden balanen beraber kesip yapmaq mülkün, em de ananıñ gece babanen beraber bunı yapıp da sabağa balağa böyle bir sürpriz yapılması şeklinde. Daa küçük balalarğa, meselâ, üç yaştan evel, üç, dört yaş, belki de böyle evelden yapılsa, bala körmese, daa güzel bir sürpriz olur. Amma büyükçe balalar endi beraber yardım ete bile, evelden, belki bir afta evel, bular çünki bayağı şey yapılacaq, qızıştırılması içün böyle yapıla bile. Elbette, bunıñ sorumlusı anadır, ana, baba entuziazmğa köre. Farqlı süsler, şimdi Alla istegen er şey satılmaqta. Olarnı alıp, evni donatmaq, ondan ğayrı, belki sabadan bir ilâhiler qoymaq ya da misk sepmek ya da bahur bekim yaqmaq, yani ev böyle nesi, atmosferası da güzel olsun diye. Ve sabadan bu ilk işimiz, elbet, babamız bayram namazından qayta, qave içmek ve soñra barıp endi Büyüklerin elini almaq, eñ yaqınlar, soñra soylar ve müim olğan kene de balağa bunıñ sevincini ve bunı bekletmege. Çünki biz de küçüklikte, meselâ, bilmem, yılbaş bayramı tap noyabr ayında başlana, endi süsler, neler, bir ajiotaj. İsteysiñ, istemeysiñ, bunı bekleysiñ, sanki mına-mına. Ve bu şekilde biz de evelden, meselâ, acılıq ayı, Zülhicce ayı, meselâ, ondan on bayramdan 11 kün evel, ondan başlap, meselâ, endi adım-adım, sanki biz de acılıqtamız, bir oyunlar yapmağa balanen. Mında da küçük tevsiye bermege isteyim. Meselâ, mümkün Kâbeniñ bir maketini yapmağa. Er keste, bilmem, multivarkanıñ, bir televizornıñ qutuları bardır, ille böyle büyük tarzda. Olarnıñ üstüni qara bir yavluqnen olsun, bir parçanen qapatıp, ya da boyap, qara boyağa ve üstünde Altından bir şeyler yazıp, Kâbege oşatmağa mümkün. Ve etrafında, meselâ, tavaf yapmağa, bunıñ manasını añlatmağa balağa. Bir körersiz, nasıl olar egleneler, böyle etrafında çapmaq. Ondan ğayrı, Safa, Merve. Kene bir eviñiz musait ise, mümkün evde yapmağa. Olmasa, bağçada daa da güzel. Meselâ, bir dağlar ima etip yazmağa Safa, Merve, vazifeler saqlamağa, bir kvest şeklinde. Andan bala çapa, tapa. Cevabını tapmacanı, meselâ, çapa, soñ tavafını yapa, bir şey, ve soñunda bir bahşış qazana. Ve sanki onı anda daldırasıñ, mülkün atta beyaz bir elbezler alıp, oğlançıq olsa, baylamağa tübüne, töpesine ve bu şekilde gezmege. Ne içün öyle yapamız? A çünki biz Allah ögünde tertemiz çıqmağa isteymiz ve saire, er kes aynı olsun dep. Kene de ihramda qoqu sürülmey, meselâ, çünki bazı adamlarğa yaramay ola bile. Biz er kesni tüşünmek kerekmiz. Yani böyle sanki nüans, küçük şeyler balağa añlatılsa, onıñ pek güzel bir alğılar aqlında, zihninde peyda ola. Bu şekilde bu oyun yapıla bile, acılıqnen ilgili. Ediyeler bu bayramlarda nasıl bir müimligini taşıy? Pek büyük, çünki biz epimiz ediyege, insan ihsanğa mağlüptir, dep aytalar. İnsan ediye, bahşış seve. Sürpriz olsa, olmasa, illa. Onıñ içün balanen evelden, meselâ, bir qutuçıqlar alıp mahsus ya da özümiz kene yapmağa, bir otkrıtka bile olsa, bir büyüklerimizge, bitalarımızğa azırlap qoymağa, bu bir kene müit yarata. Bir aqşam bala oturacaq, onı boyaycaq, atta yanında oturıp da bir ikâye añlatmaq ya da bunıñ kene içtimaiy tarafına toqunmaq. Ana-babanıñ da bunda, men bellesem, böyle Artta turmamaları kerek. Kimerde köresiñ, iç böyle emiyet berilmey. Baba ketti, namazğa keldi, böyle bir ajiotaj, bir şey yapılmay. Ne içün? Bizim eki bayramımız bar. Yani o qadar çoq, bilmem, er kün bayram kibi nemiz yoq, adetimiz. Eki bayram, olarnı eñ güzel şekilde keçirmek kerek. Bala beklesin, istesin. Onıñ içün, zaten balağa oyuncaq alasıñ, zaten tatlı şey alasıñ, al o kün, yani ne içün? Sadece bir emiyet bermek kerek. Kene de, meselâ, erkeklerimiz bir çiçek bağışlaması apayğa, bu da balağa bir ögretici şeydir. Çünki ana-babanıñ bir-birine davranışları, olar balağa pek büyük terbiye, tesir ete. Bunı da yavaş-yavaş aşılamamız kerek, amma erkek bir şey bermesi içün sen ögretmek kereksiñ, evelce onı azırlap. Er aile azanıñ bir ediyesi, bir yapa bilecegi kerekmi, büyük aqça masraf etip de, bala otkrıtka yapa, olsun, amma o qadar sevincini köstermek kerekmiz sadece. Çoq sağ oluñız, ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki İslâm haberleri rubrikanı ep beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, dostlar! Bugün biz güzelden-güzel Bağçasaray şeerinde bulunamız. Bugün, bilgenimiz kibi, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Büllür teşkilâtı tarafından qadın-qızlar içün güzelden-güzel master-klasslar ve Şkola liderstva dlâ musulmanok degen kurslar azırlandı. Bugün pek güzel bir kün olacaq, inşallah, ve biz sizlerge bu kurslar aqqında pek meraqlı malümatlarnı köstermege azırmız. Biz ile oluñız! Qırımnıñ Bağçasaray rayonındaki endi üçünci kere Musulman qadınlarınıñ liderlik mektebi adlı üç künlük seminarlar olıp keçti. Mezkür tedbir ve Qırım Cumhuriyeti ve Sevastopol şeeri musulmanları diniy idaresiniñ Büllür Qırım qadınlar cemaat birleşüvi teşebbüsi ile keçirildi. Bu sefer Bağçasaray rayonınıñ güzel manzaralı yerinde, orta asırlar Mangup qaleniñ yanında ötkerildi. Musulman qadınlarınıñ liderlik mektebiniñ teşkilâtçılarından biri Zeyne Bairovanıñ sözlerine köre, bu sene tek Qırımdan degil de, Rusiyede musulman qadınları arasında lider olaraq sayılğan qadınlar iştirak etti. Bundan da ğayrı, yıl-yıldan mektep inkişaf ete. Bu sene teşkilâtçılar iştirakçiler içün daa oñaytlı şaraitlerni teşkil etkenleri bildirildi. Programma üç künden ibaretti. Şahsiy inkişaf, maneviy, ahlâqiy lektsiyalardan ğayrı, iştirakçiler farqlı ögretüv derslerinde iştirak etti. Böyle ders davet etilgen spikerlerden ruhiyatçı Maryam Bariyeva tarafından teşkil etildi. Ruhiyatçı insannıñ özü yapqan qoqlalarğa baqıp, adamnıñ ruhiy portretini tizmege mümkün olğanını tarif etti. Мы проводили мастер-класс Кукла-игрушка или образ меня. Этот мастер-класс направлен на работу с женщинами. О чем этот мастер-класс? Он рассказывает о том образе, который может создать здесь и сейчас о себе женщина, о том, как она себя чувствует, как она себя воспринимает. Может быть, какие-то части себя, э, качества, личностные качества в себе она хотела бы изменить. Да? Для нее, э, для автора этой куклы становится возможным и понятным, что можно в себе изменить, что бы я хотела в себе изменить. Или, может быть, какие личностные качества я бы хотела в себе усилить, укрепить, да, для того, чтобы в дальнейшем развиваться, помогать себе, семье и обществу. Это метод арт-терапии и направлен на снятие напряжения, внутренней агрессии, выплеск эм-, эмоций, да, своих, чаще всего это бывает каких-то негативных эмоций. İştirakçiler içün de kendisinde yañı qabiliyetlerni açmaq maqsadınen daa bir imkândır. Qazan şeerinden kelgen spiker, marketolog ve biznes-trener Leysan Bariyeva kendi tecribesinen paylaşmaq içün keldi. O, şahsiy biznesni nasıl yetip başlamaq, para qazanmaq ve muvafaqiyetlerge nasıl yetip irişmek mevzusını açıqladı. Очень открытые к знаниям девушки, очень открытые, потому что мы даже вот прогуливаемся, они между перерывах подходят, спрашивают про жизнь вообще в Казани, как там устроены те или иные сферы, развиваются. И им интересно, во-первых, и опыт какой-то перенять, получить новые знания и внедрять их э, в Крыму. И нравится тот факт, что они не говорят то, что, допустим, нет условий или так далее, наоборот, они готовы проявить активность, да, и самим создавать какие-то новые интересные движения в рамках их интерес. Büllür birleşüviniñ reberi Niyara Cambazovanıñ sözlerine köre, liderlik mektebi qadınlar içün qısqa zamanda olsa da, qasevetlerni biraz unutmaq, maneviy ceetten daa bir basamaq zenginleşmek ve yañı mearetlerni ögrenmege güzel imkândır. Ну, в этом году у нас уже третий съезд. Уже стала доброй традицией мусульманкам э, летом собираться на такую перезагрузку, духовный отдых и просвещение в том числе. Каждый год мы выбираем ту или иную тему э, для того, чтобы нам э, хоть немного в ней стать лучше и стремиться к чему-то большему. В этом году мы выбрали такую тему, которая для женщин очень остра и трудно реализуема. Тема женского саморазвития, самореализации и женского успеха. Что это? Что значит успех по-женски? Мы разбирали эту тему и разбираем, продолжаем сегодня с психологами, психотерапевтами, бизнес-тренерами. Мы максимально стараемся со всех сторон раскрыть страхи, препятствия на пути к достижению своих целей и успехов. Пытаемся понять, какие жизненные сценарии э, женщины проживают, когда идут к тому или иному Э, своей цели, к своему успеху. Да? Э, и для нас очень важно, э, чтобы наши участницы не только смогли просветиться, но и смогли отдохнуть, потому что в Крыму, несмотря на то, что это туристическая зона, тема халял отдыха слабо развита, поэтому мы своей еще одной целью, да, параллельной целью ставим то, чтобы наши участницы могли качественно, хорошо и доступно отдохнуть со всех э, сторон э, э, халял туризма. Да? все, что касается дозволенности. Вот поэтому мы для этого искали такое укромное место, где мы могли бы сами проводить свой съезд. Вот здесь полностью он арендован для наших участниц, созданы все условия. Прекрасная погода, прекрасный горный воздух. Мы находимся в Бахчисарайском районе, поэтому все способствует для отдыха и вот такого саморазвития. Bundan da ğayrı, iştirakçiler içün eglence, bilgi arttırıcı programma, bu cümleden, Qırımnıñ diqqatqa lâyıq yerlerde ve islâm medeniyetiniñ abidelerine ekskursiyalar teşkil etildi. Liderlik mektebiniñ iştirakçileri öz teessuratlarınen şöyle paylaştı. Огромная благодарность прежде всего организаторам за подбор такой хорошей локации, где комфортно абсолютно каждой, и каждая раскрывается по-своему. Колоссальные впечатления эмоциональные от знаний, которые мы здесь получаем, от опыта общения и новых знакомств, потому что настолько разные люди и личности, каждая из себя несет определенный вклад в, нашу, в развитие нашей умы, и это, безусловно, очень ценно. Я желаю организаторам проводить как максимум подобных э, проектов, реализовывать, и желаю, чтобы наши крымские мусульманочки были более активны и развивали себя, и развивали свой потенциал. Вообще я рекомендую всем женщинам приезжать сюда обязательно. Почему? Потому что, во-первых, это, это сочетание отдыха, настоящего, вот поплавать в бассейне, природа. То есть ты чувствуешь здесь себя собой. Здесь тебя ничего не стесняет, здесь нет никаких обязательств. То есть ты можешь быть сам, самой собой. И сочетание вот, вот такого отдыха и еще плюс работы над собой, потому что вот я познакомилась с, с великолепными психологами. Мне очень понравилась Марьям Бариева. Мы делали куклотерапию, и для себя я открыла много вещей про себя саму. Я считаю, что каждая женщина может это делать, и это очень здорово, когда женщина себя познает, потому что женщина, она в семье несет одну из основных ролей, я бы сказала. От нее зависит, от ее настроя, от ее прия- принятия себя зависит вообще вся атмосфера в семье. Поэтому, дорогие девушки и женщины, я вас просто призываю найти время, найти возможность, найти э, силы в себе, да, этот, смелость оставить э, на несколько дней, там, на, на пару дней свою семью, своих детей. Это тоже неплохо, потому что оставив их э, самих, э, вы научите их как-то справляться без вас. И в то же время вы делаете очень полезную работу, потому что перезагрузка очень важна, особенно для, для нас, для женщин, потому что мы очень эмоциональны. Liderlik mektebinde cemiyette ve şahsiy işlerde öz liderlik çizgilerini inkişaf etmege maqsat qoyğan qızlar iştirak etti. Olar, bilgilerni ömürge keçirmek içün energiya, faydalı tevsiye ve eñ esası, ruhiy destek alıp, evlerine qayttılar. Ocam, bu mubarek künlerde başqa nasıl şeylerge de diqqat etmek kerekmiz? Aytqanımız kibi, bu insanlarnıñ körüşkeni, birleşkeni, belkim qaç yıl körüşmegen, bu kün illâ barıp ziyaret etkeniñ kün. Onıñ içün bu künlerde yardımğa da balalarnıñ da yardımı çağırılmalı. Musafir kelecek, qavesi, çayı, bilmem nesi, ikramları bala taşısın, bala buyurıñız, hoş keldiñiz kibi sözler, ifadeler oña ögretilmesi, büyükler kelgeni vaqıt olarnıñ eliniñ alınması da evelce, meselâ, bir meşğuliyet kibi yapıla bilir. Sabah uyandıq, ana, bala anasınıñ elini ala, soñra, meselâ, deñişemiz, oy, men qartaydım, Endi sen menim elimi al ve başqaca. Kibi oyunlarnen balağa em külünçli kelir, em de bunıñ bir ayıp bir şey olmağanı utanmaz. Çünki balalar çoğu zaman tanımağan bir qartnı körgen, nu, yani bir insannı körseler, çekineler, utanalar. Onıñ içün evelden böyle komik-komik oyunlar yapılsa, bala da azır olur. Demek ki, bugün kelgen eñ er büyükniñ biz böyle qarşılaycamız. Musafirlik adabı da bu şekilde ögretile. Kimerde ola musafir kelse, balalarnı bir odağa, gadjet, oturıñız, ses çıqarmañız, meni utandırmañız. Amma eger olar taşısa, qave tamam taşımaz, amma şekerini, bilmem, tepsisini, salfetkalarını, ne içün qıyın degil, em özüniñ kerekligini duyar bala, em de büyüklerden bir alğış alsa, oy, maşallah, nasıl yardımsever, balanıñ da içinde bu qala, ya kelecek sefer men de yaparım, meni pek maqtañız kibi. Balalarda, bütün insanlarda öyle. Ondan da ğayrı, bilgenimiz kibi, bayram künlerinde, arfesinde biz qabir ziyareti yapıla. Bizde de böyle güzel adetimiz bar. Barıp qabirlerni temizlemek, bilmem bir şeyler saçmaq, dua oqumaq başında. Böyle yerlerge balalar da alına bilir, men bellesem, çünki, elbette, pek küçük, üç, dört yaşında bala alınmaz, amma yedi yaştan başlap balanıñ anda barması, onıñ da duağa qoşulması, dünyanıñ keçici olğanı, bular yavaş-yavaş añlatıla bile, kerekmey böyle tam güzel boyalap-boyalap bunı añlatmağa, amma yavaşçıqtan, mında bizim bitamız, o daima yanımızda, yüregimizde falan kibi sözcüklernen bala bunıñ travma olmaz, men bellesem, eger endi Cenazede bulunsa falan, o başqa şey. Ve ondan da ğayrı, biz ayttıq, qabir ziyareti güzel bir şeydir. Em özümiz içün, e, azçıq böyle dünyalıq aleketten uzaqlaşıp da azçıq barıp soylarımıznı körmege, olar içün dua etmege, kene de böyle felsefiy azçıq nege bizni alıp bara. El öpmek dedik ve ondan da ğayrı, elbette, bu qomşularğa bir şey ikram et. Çoğusı qarşı kele, ya dinde olmağan şey. Amma tüşüneyik ki, dinde olmasa bile onıñ faydaları barmı? Bar. İçtimaiy insannı yaqınlaştıramı, başqasına yaqınlaştıra. Qomşulıq aqqını eda etesiñ, etesiñ. Yani er taraflama sevap bir şey. Tamam, Peyğamberimiz illa o kün yapmadı onı, lâkin o er kün yapa edi. Yahudiy qomşusına er kün yardım ete edi, er kün bara edi, onı aşata edi qaşıqtan atta bile. Onıñ içün mında iç saqınmaq kerekmey. Din bizge daima başqalarğa yaqınlıqnı, merametni ögrete. Keliñiz, bu kün balalar bir şey pişirgen soñ, qurabiyeçik, neçik baladan yollayıq. Bala da arada bir ne olur, sebepçi olur buna, em aqlında güzel şeyler qalır. Onıñ içün balalarnı ayatımıznıñ er safhasına soqmamız kerek. Olar da küçük, añlamay, oy camige almayım, oy anda onı yibermeyim, añlamaz, aytmaz. Sen görev ber, ona mesüliyet berilse, balalar pek güzel öz işini becereler. Çünki olarıñ nesi bar, olar ispat etmege isteyler, men büyükim, men yaparım. Ve bunı qullanmamız kerek. Çoq sağ oluñız, ocam. Kelecek bayramlarıñız hayırlı olsun. Allah sizden razı olsun. Çoq sağ oluñız. Sağ olun. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim yayınımız soñuna yetti. Biz ise epiñizni mubarek Qurban bayramınen hayırlayıq ve bu bayramnı eñ güzel bir şekilde yaqınlarıñıznen beraber keçirmege Allah nasip etsin, inşallah. Biz ile oluñız, kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.